Lau. Fatua lö mabaso tertib acara khöda ba zi böi andre. Pertama-tama ua nitosubangema. Kata sambutan kedua dari keluarga besar SDTT Giona Ali yang disampaikan nanti Ibu Kepala Sekolah, Ibu Najim Sura. Dan ketiga, kata sambutan dari keluarga Masi Bayama, Bailina Ade, nifa'ema dania satuama Ama Gabu Tejai. Dan keempat, kata sambutan moroi khö satuama Kepala Desa Hilina Atafu'ö. Kelima, acara spesial ulang tahun. Keenam, renungan singkat yang dibawakan nanti Bapak Ephorus. Sago'ö ya'ita, lö ifa manösa wanolo ya'ita da'ö. Semoga sago'ö ya'ita, lö ifa manösa wanolo ya'ita da'ö nisunoda. Ayat kedua. He Lowalangima So'aya Ama khöma. He Lowalangima So'aya Ama khöma. Rorogö ndra'aga ba faigi halöŵöma. Rorogö ndra'aga ba faigi halöŵöma. E Yehowa Lowalangi salaŵa dödö. Ma'angaröfi ndra'ugö ba zi mane wa'alaŵa bongi andre. Me no owulo faza ndra'aga ba nomo genonimö andre. Iraono satua ndra'aga awö za'enonimö. Mahasugö dödöma wangandrö fa'ahakhö dödö Ama. Faduhu dödöma Ama, ba no öfalukha'ö ndra'aga wa'omasiu. I'otarai zi hulö wongi, irugi zi mane wa'alaŵa bongi andre. Mube'e khöma wa'abölö, ba Dan i'omasi'ögu, iraonogu yomo ba keluarga andre, iraono khö gagu sa'a, ono khö gagu tagu, ono matua, ono alawe. Dan secara khusus, talifusögu alawe, si no modari-dari wodöi lala halöŵö kedinasan andre Abi Namiman, ya. Jadi, nifosumange ira Bapak Ibu, lö zara-zara sa'ae. Ya, terutama, terakhir ulifu rodo, koordinatornya. Nifosumange Bapak Kepala Desa sekaligus aparat yang sudah berkenan hadir pada malam hari ini. Dan ira ama, ira ina, ira talifusö. Si faudu fao ndra ba nahia andre. Fatua lö mafa'ema kata pembuka ba zi tola wangandrö andre bongi. Artinya, kebanggaan tersendiri khöma ua, khususnya ba nomo andre, bahwa ira talifusö, ya, fao khöma ba nomo andre, ba wangandrö saohagölö khö Lowalangi, intinya, omuso dödögu andre, 60 fakhe ndra'odo ba dinas wa'aguru. Lö hadöi fakhe tanö bö'ö nigogohe. Ha famaha'ö iraono. Ya. Tetapi hiza famaha'ö iraono, ba ato zi no bali satua. Jadi gino. Böi dege taŵa'ö iraono nifaha'önia. Ba ato zi no tobali satua. Ya, mana kesukaan kuna daga. Ya. Bekas-bekas. Ya. Ba ginötö miföna. Tentunya satu kebanggaan tersendiri ba pribadiku bahwa pengabdian tou ba gulidanö da'a na wa PNS. Tohu-tohu danga Lowalangi ba wamamaha iraono sambö tödö, ya, selama 39 tahun. Ya, lebih. Dulu hana bertemu fasiwa. Biasanya gelar daripada fasiwa, benci. Tetapi bongi andre ingat ke ndra'o harus rindu ndra'o. 39 fakhe ndra'o ba jabatan sebagai guru. Tentu, ba wohalö ba 39 fakhe andre, ya, ibologö demi khö. Ya, ba kata pembukaan andre agak ena'ö ma'ifu. So dua nga'ötö sa'ae zi no. Ya. Nama ina andre, oh, sekolah dulu. Sampai utamat. Terakhir nono nakhigu Ama Suryani ba dasa, ya'odo tanda tangani ijazah. Ya. Jadi, ada ua si mana da'ö ginötö, wa'atua. Jadi, fetarogu ba na'ai, 33 fakhe afitua. Ya. 33 fakhe afitua. Makanya di bongi andre, serius. Ya. Kebanggaan tersendiri, möi ira ba sekolah wangandrö di bongi andre. Omuso dödö. Lö lai ba hili baruju wa yaŵa, ha dua fakhe afitu waŵa, ba hili baruju lau pertama. Lalu fidado ba na'ai 33 fakhe afitu waŵa. Da'ö jarak. Lö si lö mangila ya'o ba DPD Onai. Ya, irugi ba mate. Heana irongo na no mate ndra'o ba ina andre, ba hea ba weci'ici'inia ibosa ke, ba sabölö. Ba weci'inia, terus-terusnia. Sindruhunia, ya. Me hino-hino fabubu madu ndra'aga, ya Bapak Pendeta andre, Paula. No pernah mörö ndra'o no tou ba lapangan, no pernah mörö ndra'o ba meja. Ba wobalo-balo tidak bahasa ini. Tola ira ba leo matua, ya, oh, oi. Hadia göi permainannya satua. Ulau mörö ba mejagu bakha. Uhau, ulau mörö ubusi möri bakha. Ba apalagi na no masuk fasa-fasa sedih. Berasa sela ila na. Bersoal lemari ku bakha, labokai lemari ya, ya da'ö, ila rahasia da'ö, Pak Ivan. Ila rahasia da'ö, tenga no mantap. Ha sa'ae labokai lemari, tenga buku nihalö ba tenga fena. Ah, itu dia. Nah, saya coba. Jadi, si manö perbuatan. Ya. Bagi itu da'ö. Tentunya, bakha bala. Ya'o zangandrö fa'ebolo dödö. Ya'aga ira guru tou ba SD ina. No ubaca ba no uduga sebelumnya bahwa lö bersamaan ita bongi. Detik dua. Hadia bolo? Alua coba ba mele ku beso ku ba ini baru je. Dua fakhe afitu waŵa, enö waŵa ba ini baru je. Lö kira bongi. Ya. Namanya pahala badan seperti satu naik so. Da, saya taruh di bahi ina asore ini jema, ya. Sekitar si manö da'ö, 2 tahun lebih sedikit. Tentunya, lau hadia gini, ngirunusi da khönia da. Ya. Ha dua ono zi no amaedola gombowöinia na no labe nihalö, ba no ifasiwia si lö iloa. Ya. Jadi sungguh berarti khögu. Ya. Gebolo dödögu si manö na awuyu mai niha. Jadi bakha ba hal da'ana, Ya, tabologö dödöda, mungkin oya kesibukan. Börö binasa tenga ha ba zi ma'ökhö. Selama pengabdianku, sekaligus, terutama ba Na'ae. Dan hidina'a mohon maaf kau. Ya. Börö selama fikaoda. Jadi ketelodora. Tenga terdorong, ketelodora. Tenga terdorong. Ya. Jadi tentu melalui PA, waduh, demi bolo demi. Memang situasi, keadaan. Börö na lö kita fatörö ma'ifu jane andre ba. Ya, ta'ohurö manö lato. Ya, jadi baha-baha da'ana, bao dödö, fa'ide-ide dödö, fa'afatö dödö. Ya, tentu ufadari-dari mohon maaf. Ndra'odo. Ijawab biasa ba tugasan. Ya, mungkin Bapak Kepala SDN da'a, tenga na i'otarai ndra'odo wanguma'ö khönia. I'otarai ia mege imane wanguma'ö. Tola böi sa'ae selesai ke manö administrasi, Pak. Ya, börö. Ahori bos penjara itu, Pak, dan Bapak. Aku itu pribadi. Allah khönia. Wah, saya tidak mau seperti itu. Sepanjang abölö ndra'odo, sepanjang da'ö saya itu datang. Ya, palawa saksi. Jadi, u'ila sa börö wa'akhö dödönia. Tetapi, ya'odo, masih mau terima gaji bos penjara di. Tentu dia na lebih dahulu ba zi dua minggu andre, ma'igi Lowalangi, waduh. Niŵa'ö ba khöma ba hili jö mas tou, apa dirimu? Artinya, ötema sa gaji, ba lö möi ndra'ugö. Makanya ya. Sejak ma'ökhö da'ana irugi ahori bawa, Pak, saya tetap ada. Ya, itu. Ya. Ba sepele manö ua khönia mege, na ötema na'i ndra'odo ge tete miföna no fasi ndra'odo, möi do. Ma'igi ia. Ya, jadi memang tödögu ba khöu mane, oh, pusi-pusi khö ndra'odo. Tujuan dödögu andre no fasi ndra'odo tola lö möi ia magogi sa'ae si lö möi. Maca ndra'ugö. Öfaso ni ndra'odo möi si lö möi, mengajar fabea. Ha, jadi wa'uŵa'ö da'ö, eluahania tahaso ba dödönia imane. Ba wangandrö saohagölö khö Lowalangi, me no itolo ia sehingga tola iselesaikan masa purna bakti, kalau dalam istilah kedinasan, sekaligus juga merayakan ulang tahunnya yang ke-60. Mamane göi wanguma'ö pa ya'aga keluarga besar SD Tetegio Na'ai, ma'andrö sibai saohagölö khö Bapa, me no Bapa andre lö olifu khöma, ya'aga Bapak Ibu Guru SD Tetegio Na'ai. Walaupun kurang lebih no 4 fakhe menjelang 5 tahun, no iröi Bapa ndra'aga börö me no pindah ba SD Ina'a, tetapi lö olifu Bapa khöma, sehingga Bapa i'undang ndra'aga bongi andre. Bologö dödömö pa me ya'aga lö ahori lengkap so, tenga börö wa so hadia ia. Tetapi no ta'ila manö ba ginötö andre oya manö nifotöi kesibukan dan halangan, sehingga hanya sebagian besar ya'aga si so ba da'a, ya'ia ni'ila Bapa föna Bapa. Dan ya'ita göi fefu Bapak Ibu. No isampaikan mege Bapa ba kata pembukaan hewisa ia perjalanan sedikit pengalaman hidup zi no ibagikö khöma, khöda fefu, dan mafaduhu'ö göi niŵa'ö Bapa andre khöda. Karena walaupun saya memang baru bertugas di SD Tetegio Na'ai itu tahun 2012, bulan 11, tetapi saya juga sudah melihat dan menilai bagaimana kepemimpinan dari orang tua kita ini. Secara pribadi saya mengatakan bahwa memang seorang guru yang luar biasa. Yang pertama itu yang saya sangat sukai adalah disiplin yang luar biasa. Bapa andre ne tola uŵa'ö göi, dan ya'e ndra'aga Bapak Ibu Guru, memang benar tidak pernah sehari pun dia meninggalkan tugas dinasnya, kecuali kalau sakit. Itu pun mungkin sakitnya tidak bisa lagi dia bangkit dari tempat tidur. Bahkan meskipun dia sudah tua, tetapi dia yang lebih dulu datang dari kami yang masih muda-muda ini. Ya, jadi itulah yang bisa kami teladani sekali dari Bapak ini. Sangat disiplin sekali orangnya. Kemudian selain itu juga sangat berjiwa orang tua. Apa yang menjadi kendala-kendala bawahan Bapak andre ini selalu ibokai lala. Ya, tegas tetapi sangat membantu sekali. Maka Pa, ba we'asoma bongi andre Pa, mamane wanguma'ö ya'aga Bapak Ibu Guru SDT Tegöna Ai. Lö hadia fa'omuso dödö Bapa. Ya. Selain kami hanya bisa menyampaikan doa, semoga dengan bertambahnya usia Bapak yang sudah 60 tahun ini, kiranya Tuhan lebih lagi tambah-tambahkan hikmat, Tuhan lebih tambah-tambahkan lagi kesehatan untuk bisa melakukan yang terbaik selagi masih ada waktu. Dan juga mamane wanguma'ö khö Bapa göi, di usia Bapak yang senja ini, ohe-ohe göi ndra'aga ba wangandrö. Ena'ö göi tola ma'ikuti teladan zi no iajarkan khöma Bapa selama. Jadi hulö si manö si tola mafa'ema ba kata sambutan andre, yofona ma'andrö wa'ebolo dödö na so zambö. Fokus Ono PDU, sekaligus Ibu Pendeta, oh, Bapak Pendeta Jai. Oh, Harefa fanö tödö moroi ba Jebahili, dan Ibu Bapak Guru, Bapak Ibu Kepala Sekolah moroi ba Na'ai, bagaimana itu sudah keluarga besar moroi ba Hilina Are, dari Lowalangi, yang terjadi si mane da'ö. Sebenarnya, ya'aga si berbahagia bongi da'a, ya'aga si bayania. Jadi ada pertanyaan, kenapa? Hana berbahagia kan? Mege marou. 39 fakhe mengabdi. Tentu itema taspen ratusan. Pasti. Hah? Tentu kan? Jadi, heŵa'ae so nasa ba zato andre, ba umane ua, ya'aga si daro andre ua, pertama. Ah, ya. Börö he bisa po'atur ya dania, ba. Tapi tenga bongi. Iya, iya, iya. Harus möi ba nomo. Apa yang kalian? Ini kami sangat berbahagia malam ini. Belum pernah terjadi seperti ini. Dan kami juga merasa bahagia. Ono alawema pegawai negeri. Apa atau ono alawe? Jadi, 39 fakhe. Urere ba nahagu andre, kesa eno ikhai gefe andre mato 1 miliar. Belum, belum. Hah? Ba horori mane, Pak? Yagi jasanya, Pak? Yagi jasanya, eh? Iraono, sukses. Halöŵö tanö bö'ö, ahori manö so. Awai. Selama mohalöŵö guru andre, ya'ia niŵa'ö mege. Pasti so kelemahan. Na pade niha ba disiplin, lö omasi niha na so disiplin. Lö omasi, mo'ura gaun ba sekolah ba dato. Ya lawa khönia ma, 15 tölö ba zi fitu no hadir. Hagu sekalian yo, börö me swasta. Ai, ayo da'ö, börö no pernah wahöra. Terlambat ndra'ugö 10 menit, 10.000 lafoto. Ah, jadi si manö kita, tapi ato si kökö. Ayo, muali ke mana? Berdana. Saudara mali Lowalangi, ada. Ini ya Farita dana, daroma li dana. Ba wa'auri ba gulidanö. möi pegawai andre, meföna, irugi tahun 2015, awena menjadi pegawai ita 50 juta. Faböi ia da'a. Faböi pegawai ia da'a. Faza 3 ayat 16. Maka da'a nakhi umurmö 60 tahun. Umur abang 66. Abang kita 84. Ya. Tapi ada firman Tuhan. Umur panjang ada di tangan kanannya. Di tanganmu ada umur panjang, di tangan kirimu kekayaan dan kehormatan. Amsal 3 ayat 16. Da'a taroma li da'a, lö mania khö ndra'ugö na be khögu 10 juta. Taroma da'a. Tidak menyesal. Tapi Ba zi bongi andre no tola fasi ia, itege 64 umurnia. Lö manö tola muzizio ita andre, na lö mege guruda moroi ba SD. Hadia börö lö oföna möi SMP, möi SMA, apalagi sarjana, na lö mege dasar. Tetap tahargai dan tafosumange. Ufania, he tenga guruda ia mege. Börö so niha da'ö, so nono sikola, hawae ni'ata'ufinia, ha gurunia me SD. Na sa itötöi sa ibu tanö bö'ö, ai, apalagi lali jaja iwa. Duluhania. Tapi uwi bö'ö ita ba zi bongi andre ya'ita selagi si masih duduk ba bangku sekolah. Na tola tahargai nifotöi guru. Lö manö ta'ila horufo A andre, lö manö ta'ila mangerai andre, na lö mege guru. Hadia mege secara pribadi, ya'o, lö tola muzizio ndra'o ba gotola andre, na lö mege fa'atua-tua moroi khö ndra guru nifangelenia khöda. Hadia mege bangga ndra'aga, me satuama Bapak Ama Gawati, iakhiri masa jabatannia ba umur 60 tahun. Lö arara mege me mengabdi ia 39. Na laŵa'ö ba desa Hinatabu 39 andre ma'iki ira. Lamane hede so zi sambua. Mola fana. Ah, la'ohe wa la'ohe. Hana wa lö gano 40. Lamane sa gano ba mola fana ka kuto. Andrö hana 39. Kan luar biasa, lu hana pasi siaiku. 39. Baik, na so mena masa tobi na so domo ini 39 na. Iŵa'ö konde alam dana. U'öli sa. Nah, hagi mo yöli mo kita imane senga konde alam. Alimadu kifiki. Andrö ba zi bongi andre dana. Khö satuama, Bapak Ama Gawati, no maŵa'ö begere agade mantan nono sikolamö, ba lö manö ma'ila maŵa'ö niŵa'öma andre na lö mege ilmu si no la'alir khöma. Bahkan zi mane agade, termasuk di bangga di Bapak Sakhi khöma andre secara pribadi. Ba desa andre sudah jadi dua kali jadi kepala desa di Tafu. Tatu di bangga di Ragulo, ono murida göi, no mitola. Muzizio ba gotalua sato. No tadi tobali göi pimpinan. Nah, sebaliknya berarti. Tatu na lö göi mege, lö manö lö tola wö. Möi ita andre. Lö tola taŵa'ö na lö mege ilmu. Ba fefu ita andre, ita kaji lenti-lenti termasuk Pak Ama Melvin di dana. Lenti manö ndra'aga da'ö lö. SD. Lah, he dania no fao ira guru i. Ba Jafuriasa. Ah, so manö ba Jafuriasa. Alawa nono muri moroi ba guru mege ada börö, no sarjana. Lah, tola ya kembali kepala ya, ba anggota ya, guru na mege no. Lah, apalagi semua ya, ya lupa. Mereka sama saja, ya lupa. Kan luar biasa, bro. Apalagi lah. Andrö ba zi bongi andre dana, mamane khö satuama. Me no irugi 60 fakhe, ba tatu inönö nasa wa'abölö Lowalangi, ido'ö nasa ndröfi. Ina me iŵa'ö na lawasa 70 fa'amarase. Ba hewi nene 100 fakhe asal lö mate kuat so nene kamu 100 fakhe. Hewi ne marase. Ya'i bapaku dah 84 fakhe. Atua tebai. Mana imane sama walu so kuat mana masalah lasana. Asal mana satu. Asal mana satu. Ya. Heŵa'ae me marase asal lö mate. Lah, ba hadia ne keluar na lamane mo mate. Nah, ya saya ada mengabuli. Awena falukha ita Ama Sendoro, dania nafo magi mate ita. Lababölö tötö falukha ita tanö yaŵa. Na si to. Zatoma walomo andre ena'ö nasa inönö wa'abölö, ba inönö wa'atua-tua. Heŵa'ae na tenga guru ba zekola. Tola guru ita ba mbanua. Tola guru ita ba mbanua. Börö ba zi manö-manö umur mana sa de fataria manö dania fabesu. Si mane ira satua de me guru, tola manö wa. Na latörö da anagu, ba teki. Ba na latörö da ana, ba. Tatu nasa satua ba danö lö nasa alimani, ginötönia bangua'ö khöma. Bangua'ö ba lala si sökhi nifatörö. Heŵa'ae no fasing ha ba zikola. Tapi ba nomo, ba keluarga, ba mbanua, tola nasa mamane zatua made tobali guru ba mbanua de khusus desa Hinahatu. Böi si nasa gölö, warau nura. Böi si nasa gölö mane ai, me ya beta dao guru. Guru ndra'ugö ba gotaluama made, me ya'aga nasa tanga nono ba mbanua. Lalu i, me masa, me jaba, ni ba gotalu de me ana dia, so manö zi lö manö ola löwana kata ba. Secara pribadi ba zi bongi andre, ya'aga göi mantan murid. Magi-magi no malawa-lawa zatua andre. Na tatu ba zi bongi andre göi, mamane, olo göi khöma, ifagia ba botoma, ena'ö göi tobali tata dengan roama, roa. Dan si manö göi sebaliknya. Na so göi zatua khöma, mamane göi, mabe aefa khö zatua magi da'ö, ena'ö nasa, begitu bali tata dengan roa zatua ma nasa. Untuk melanjutkan niföna nasa ba wa'auri andre tou ba gulidanö. Tati acara ba zi bongi andre acara ulang tahun, ba lö tödö me no irugi 60 fakhe zatua andre. Mamane ba danö semoga panjang umur nasa zatua andre, ena'ö nasa tola nasa ifaigi-faigi ndra akhigu ba nomo andre ba tera-teragi ba masa. Mege iŵa'ö satua ma ba Ama Gawati. Awena mangowalu ndra'odo, na no afa mangowalu dania ba Paiwa. Sibayanya. Tola, na no miŵa'ö da'ö, oföna Paiwa. Na imane göi ba Pasaka, oföna göi ndra'odo, lö manö ba Pasaka. Ube zura keterangan. Uwalia mege me ifehede ina gotalua de, imane fehede ndra ga'agu, ga'agu sara, ga'agu talu. Ba ba zi bongi andre, aefa mena ulang tahun, aefa mena syukuran. Miru sa, kasarani wa dödö, ba miru niwa na si darua. So setuju ya. Lah, mo ilawo-lawo si bina ku talu ya, imane tabe kotola kana sagusu. Ka teman ada kena talu aja na usah. Lö satö fasal, ada börö. Jadi satö Mangadu ndraga, mangadu ndraga. Ai, bahaya. Kala-kala banguha. Laua da yami tilaini banguha sa'e, na imane Ama Gusaki. Ya, imane Ama Gusaki, pala setuju di banua andre. Mifaigi. Selamat ulang, selamat ulang, selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap papanya. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Kakak Jerry sekarang. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Kakak Dika. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Baik, Indonesia. Suap papanya, suap papanya, suap papanya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Suap papanya, suap kakeknya, suap kakeknya sekarang juga. Oke. Iya. Oke, selanjutnya, Ina Fortun. Suap papanya, suap papanya. Sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Oke. Baik. Fortun. Mewakili. Iya, Nesia. Salam, cium kakek. Iya, Nesia. Nesia. Cium kakek cepat. Mewakili ya, mewakili. Enca mewakili. Sama Jerry mewakili. Udah, persiapan untuk bagi kuenya. Oke. Udah. Oke. Si dunia taroma li ba zogu ba zolongi ada cara moroi ba zura gamaedola faza tölu ya. Cuman Surat sebelumnya atau Mazmur pasal 71 ayat 17 sampai 20, ta'obaso khö taroma li Lowalangi. He Lowalangi, no öfahaö ndra'o i'otarai iraono ndra'o. Ba irugi ma'ökhö, udöna-döna zahöli-höli dödö andrö khöu. Ba irege atuado göi, irege mohuwa ndra'o, ba böi röido, ya'ugö Lowalangi. Ena'ö u'ombakha'ö dangamö ba zi satötö niha dania, ba fa'abölömö andrö ba zi so dania fefu. Fa'atulömö andrö sa ya'ugö Lowalangi ba irugi mbanua si yaŵa. Ya'ugö si no molau sebua andrö, ya'ugö Lowalangi. Ya'ugö si no mamatörö khöma fa'afökhö ba fa'abölö soi ngawalö. Ba öfuli ö'orifi ndra'aga, öfuli ö'ohe yaŵa ndra'aga moroi ba gohogoho danö andrö. Simane da'ö daroma li nibaso khöda ba zi bongi ba wa'owuloda, ya'ita si fatalifusö, ya'ita samati, ba ulang tahun khö zatuama ba nomo andre, dan terlebih khusus memasuki masa pensiun atau istilahnya ba kedinasan adalah masa bakti. Purna bakti. Mungkin mena na jenderal mena lamane khöra purnawirawan. Tapi börö me guru andre kadang kala lamane pahlawan tanpa tanda jasa, jadi purna bakti lafotöi ia. Ta'andrö saohagölö, wa'owuloda ba zi bongi andre no ifahatö ita satuada. Apalagi ya'odo secara pribadi, mena me laŵa'ö khögu Ephorus, masih lö pede ndra'odo nasa. Hadia börö, mena ngawena memang terpilih ndra'aga me malam Minggu tanggal 7 ya. Lafahowu'ö ndra'aga tanggal 8, benar-benar serah terima ndra'aga me hari Sabtu, dan pelayanan kedua khögu ba zi bongi andre, yang pertama menege adalah peletakan batu pertama ba gereja persiapan Rahamani Kota Gunungsitoli, dan kedua ba zi bongi andre. Jadi sehingga ketika laŵa'ö khögu Ephorus, sebelumnya itu tanggung jawab berat juga. Karena banyak orang, tidak kawan-kawan wanguma'ö, yang muda itu tidak bisa memimpin. Jadi kadangkala kami sudah dijengkali bahwa tidak bisa berbuat apa-apa. Dan bahkan ba pemilihan dapil ini sedikit sengit hana bawa ini, karena semua pimpinan-pimpinan tokoh-tokoh AFL 80% tidak mendukung saya. Karena mereka anggap remeh bahwa tidak bisa berbuat apa-apa. Tapi akan tetapi, segala sesuatu kan ada pada waktunya. Karena bahwa Bosalu tidak mengenal seorang tokoh. Tetapi yang dikenal oleh Tuhan adalah hatinya, bagaimana ia serius untuk melayani Tuhan. Jadi, mengada-ngada di salahima, ya, karena kadangkala secara manusia mungkin sulitlah seimbang dengan kawan-kawan yang lain. Tetapi tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Karena rencana manusia sangat berbeda dengan rencananya Tuhan. Ba zi bongi andre ira ama ira ina, da'ane adalah fangandrö Dawido, seorang pemazmur di masa tuanya, ba wa'atuania. Hadia niŵa'önia ba da'ö ira ama ira ina, ba wa'iraonogu, ofeta ba wa'atuagu lö si farindrogö khögu. Irugi ba zi mane inötö, katakan itulah bahasa harafiahnya. Lö si farindrogö khögu. No unikmati hewisa wariawösamö khögu. Ba no göi u'ila hewisa wofönimö khögu. Eluahania ira ama ira ina, fa'omuso dödö, fa'ami, fa'afeto, fa'abu dödö, no irasoi seorang pemazmur sotöi Dawido. Ini tobali ia razo ba ndraono Gizera'eli. Andrö ba ayat si 20, ba da'e andrö ne, ya'ugö si no mamatörö khöma fa'afökhö ba fa'abu dödö. Ba hiza göi itohugö ba ya'ugö sangorifi ya'aga. Öfezaŵa ndra'aga moroi ba gohogoho danö andrö. Khö zatuama ba zi ma'ökhö andre tentu ta'andrö wa saohagölö, 39 fakhe menjadi seorang guru yang ditugaskan oleh negara, menjadi abdi negara. Tentu selama 39 fakhe andrö no tarasoi ba no irasoi satuada hewisa ia wa'ami ba fa'afeto. Tentu lö salahnya ia da'ö masih masuk honra, börö masih lö olifu nasa gureta sebe, ibarat maso ofeta ma'ökhö, labe ba museum, ada kenang-kenangan, la jago, börö na, la khöda ba da'ö mo tobali manö ibutu, akhirnya kan tobali sa'ae kenang-kenangan, mama dania. Olifu ndra'odo, ba me no khö zatuada andre, ha ma'ila ia, ya jujur dapat, dulu ini segera Pak Kades mada. Ucara mulai belaga di sini bangun. Ha sa'ae ma'ila moroi si yöu, yo narai khö Bapa Ama Kasi, börö rai nasa naga mono ba me no khö Bapa Sakhi Ama Kari almarhum. Mun iza moroi si yöu, Bapa Guru, ucara mulai dari Bapa Omi Fusai. Börö samösa bapada andre, ba termasuk bapa mawakili sebua. Ba tamane lö sa'ae toke ita khö bapa gulö no andrö, asese lamane, lö lagi zobeto ina sukarahögö. Lagi horo-horo da bala dari besi-besi manö ita. Börö me fa'er bete ya, ya mana tugas matematika. Hana mana batanya tafonono ta alösi matematika. Lö jelas ke fana fa'er bete ua. Lö apa tugas ta ba ikhe te farita. Mana betul-betul di bapada. Sehingga börö me daripada labözi ita, ya udah. Oleh kita sekali-kali, oleh kita fo fangalösi folon. Hadia börö daripada ikhe ita niha dazu. Ui la ya garogo. Lö kali-kali garogo he. Ada mede-hede yang udah fa'er bete ua. Tentu kan proses. Proses, proses, proses. Kadang-kala kan paten lain. Cuma naik terus-terus dan mana gila lagi terus ya. Tentu harus taakui mungkin sebagian besar sama dah bahkan ira guruda Pak Jamango, Pak Jeku dan Ibu Ruru ya. Di kedua itu tadi. Baru-baru sebab lagi-lagi. Tentu moroi khömi, matema wa'atua-tua. Mi'oguna'ö ami Lowalangi, ba wama'ema khöma si sökhi, dan akhirnya pun si falali mungkin itaya. Mungkin börö me tebai ami andrö wa ituyu ndra'aga sanohugö. Tentu seorang guru tugas berat da'ö. Tidak semua manusia atau ya'ita itu tobali guru. Jujur ya'odo dulu mengajar. 2008 mangawuli moroi ba Jakarta, ba ofeta ma'ökhö andre. Memang no pernah mengajar, itu pun nifaso. Me labokai sekolah, Smak Setia ba Zidödö. Zidödö lö möi do, cuma karena telepon ndra'aga dosen Yayasan Setia moroi ba Jakarta, bantu ma'ifu. Itu pernah ada bawa. Hadia börö lö ula mengajar. Karena beda-beda talenta seseorang. Jadi ula so sekali-kali udah ni maforo khönia yai, urut refa cerita noa. Awai des 2 jam lo mofana. Dan itu pun lö möi do ba sekolah, na lö hadia perasaanku ke ibu kepala sekolah, kebetulan göi ono si ba ya'agu moroi ba Rosafusi. Padahal sebenarnya so akta öfadu. Na ulamar pun me na CPNS möna. Ibu gulö manö taselamatke, masa ya'odo tidak uselamatke. Karena emang lagi talentaku ba da'ö. Ya ibu gulö ba da'ö. Ada di bawah masih akhir si turunnya bos. Imane ah. Ah, dia tali obat ita. Hah? Balik gulö asli. Jadi jujur, mari talentaku memang. Jangankan da ono manö khögu ba nomo kaji, lö ulau faha'ö. Hadia börö lö ikuti seleraku. Jadi ya'o zi emosi moroi khönia maka suku sura ah. Aturannya sura langsung menjadi pendeta. Tetapi saling melengkapi satu dengan yang lain. Harus salah zamahaö na imane sara, imane sara ifaha'ö tödö. Na terulang-ulangi da'ö, na maka dianggap sebuah kebenaran. Sara imane sara hauga, tödö. Turun temurun, sara imane sara tödö, tödö, tödö. Hadia börö karena da'ö nifaha'ö. Nah, Sulaiman, Amri, apa cuo? Bahkan. Iya, kamera. Lö apa-apa, lö ya'o ba kamera, yang penting suami. Memang resiko tukang kamera dah. Kalau mana, kawan? Iya. Makan kamu, Bang. Jerry deh. Punya. Di sini aja dulu, baru kamu datang. Udah kebaca, ya. Oh, udah, udah clear. Kecil punyamu ini. Kecil punyamu. Termasuk Pak Depo lengkap. Ini termasuk keluarga besar. Ah, termasuk. Ada menurut aku. Ya, kepada nifosumange, Ibu Kepala Sekolah beserta Bapak Ibu Guru, nifosumange, Kepala Desa si no so ba nahia andre, ba töra-töra nifosumange, zibaya ndra balioma si so ba zi bongi andre. Ba töra-töra nifosumange, Bapak Ibu si no akao wangondrasi ya'aga ba zi bongi andre. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, i'otarai me tabörötaigö mege acara andre ofeta tobatalu irugi te'asiwai, no itolo ita Lowalangi, wa lö hadia ia khöda fefu. Ba lö sulö si otarai khöma, wa'akaomi wangondrasi ya'aga ba zi bongi andre, ya Lowalangi Ama ba Yesu Keriso, zosulöni khöda zamösana. Ba hiza, ba zi bongi andre, ba ya itolo ita dania Lowalangi Ama, ba nahiada zamösana, ba hadia ia fefu na so si lö fagöna mege ba wolohe-ma acara andre, ba ma'andrö wa'ebolo dödö, ba na so göi zi töra ba mibologö dödömi khöma. Hulö zi manö acara nifaluara ba zi bongi andre, ba ma'owai ita fefu. Selamat malam. Ya'ahowu. Ma'andrö sibai saohagölö, kata penutup nifa'ema ba nitutuma Ama Jufri. Iada'e börö sa'ae me na döi acarada, i'otarai mege me ma'ohe acara, irugi manö ba wa'ate'awalisi, na so kekurangan, ba ma'andrö wa'ebolo dödö. Hulö zi manö, si tobali wololohema acara, ba ufuli ba ita. Ya'ahowu. Sofana. Ini Sofana, iŵa'ö Bapak Pak Iwan Barang. Oke, Bang. Siap, Bang. Oke, saohagölö. Masuk ke dalam musik, bang, di dalam musik. Kita dulu tuan itu. Malaysia. Malaysia. Bukan tua gua. Lau, iada'e farautada ira yang susah.